Yiánti video ekkán asé bidillama. Mog ókkole asé statement bair goijjé en hoó de eriya. Te yián de asé añárar zuban ot transfer gorí diyé. Ó ibar nam mane no era moti. Te iín itarar dóilla musolman asé de híin ottu añára Moge hotá híin hoi fare de eri. Arkanor zobinor mazé bodda ókkol Bormis fonná foijjé de manúic, Moga fonná foijjé de eriya. Endilla manúic noóile cótor mazé duwá tinnúa manúic, duwá tinnúa manúic, cótor mazé duwá tinnúa manúicottú ki asé de? Hubbul woton nisful iman, yián asé. Baade dini akhlaki asé de. Híin manúic tóile hom noó né, uitará manúic bicí noó né. Dec no sa, koum no sa, koumor gairot nái, koum no siní, ador muhábbot nái, wotonor muhábbot nái, Allar dhor nái, Rosulor muhábbot nái, din Islamor muhábbot nái. Hétolla Moge hotá híin hoi fare de. Noóile Bormis fonná foijjé de manúic Arkanor zobinor mazé zedún asé eriya, 8 kelas, 9 kelas, 10 kelas, 12 kelas, 11 kelas fonná foijjé de, iín bekkúne zodi miliyaré zodi Mog bagi ókkole zodi juwab ókkol tará no dibar agottú zodi tará zodi razuan banai banai, statement banai banai, Bormisor mazé de Inglicor mazé lekí lekí ar zodi fura duniyaré daháito, tóile ín Moge no dekíto né? Eé, taráttu hoó foitto to lekí lekí are. Arkanor zobinor mazé e Mog bagi zibá asé, ó forulla ókkol, tuáñra húde kúen Bangali. Tuáñra Ruáingga no, tuáñra Arkanor zobinor ki no? Bacinda no. Ruáingga hoóde yíanor zaga óiye de, Ruáingga hoóde yíanor zaga óiye de Arkan. Te Arkan zaga yían Ruáinggar zaga, tuáñrar zaga no. Tuáñra Boricailla bagi. Mane, iín engori engori thaith gorí gorí hoó foitto. Oñlore lari lari, guccár sáte, jozbar sáte, oñlore lari lari. Endilla gorí gorí hoó foitto de, zedún Bormis fonná foijjé eriya. Ansari asé, cuñçi luwaiyaré hóbor hoó. Baade Mastor Nurul Kodijja asé, híte Mog bagir uzu. Neselingga, Thungkin, Cuemong, baade Rezauddin, Zoom conference goróinna, étara milile endilla, Rengunor mazé asé, Mastor Anuar asé, Daktor Taher asé, Injiniyar Taher hoóde endilla, endilla eriya. Te aró bicí asé, aró bicí asé de héçe, tin barat gorí dui barat maincé no mate. Nizam mari táke decóttu niyeli, jihaz sur gorí decóttu niyeli baár decót business gorér. Karon óite decót dana ítattu, mane íte decót dana no siné, koumot dana no siné, tar maa bafot dana no siné. Héçe decót hoto manúic asé, dada dadir hóbor asé, maa boinaindor hóbor asé, egana guccí ókkolor hóborstán asé, añára hodún somaj ola manúic, añára uggúa gabila ola koum, añárar ekkán fara asé, ín kessú nái. Baár decót zai, tijarotor mazé fori táikke. Tóile kessú kessú manúic asé, social media mazé dórfara, hítara koum besi bela dórfara. Mane koumoré besi tar fet bórai bela dórfara de. Decór azadi loi bela no dórfarar. Dec keéngorí lode híinor babote híte no lamer moidanor mazé. Íte koumoré hósala no der. Íte koumor youth ókkolore dahái no der dec keéngorí lode ya. Dec keéngorí fa de ya. Allah ham iín goillé añáráre modot goríbo de ya. Iínor jinis ókkol dahái no de fuaindóre. Tóile báiyain ókkol, iínor duara Moge endilla endilla lekáleki gorí ar de asé, duniyaré dahái faredde. Tóile ítarattí aró ki hoó forer hoilé, mastor ókkolottí lekí lekí aré, ceñçí lekí lekí aré, taráre dahá diya foredde. Taráre iín hákikot dahá diya foredde. Kúen Bangali tuáñra de, añára no. Añára yattú 1200 bosór age lóti, añára Arkanor zobinor mazé hodún bacinda accílam de, añára musolman óiyi de, añára Islam mani de. Tóile tuáñra zaga híanor girós no, añára girós de. Kúen Bangali turá, añára no. Tuáñra lidar só Bandorbonor. Tuáñra lidar só Boricalor. Tuáñrar boro boro ziín baád cómot duñrer, iín Nepalor, Sri Lankar, ikkár ikkár manúic tuáñra Arkanor zobinor mazé góliyaré tháinsa boinno dé. Lekin tuáñrar asol nosol ziín asé, iín Arkanor zobinor bácinda noó. Añára Arkanor zobinor bácinda de, kúa Bangali tuáñra de, tuáñra Arkan háli goríba né náki nogoríba? Iín wording consider diya foribó de na. Héndilla héndilla wording zodi doódde óile, héndilla héndilla zodi statement banai aró zodi sairó mikkáttú zodi tuáñra doódde óile, ítara sur, ítarattú dhor góli zaibói. Buzón né báiyain ókkol? Toi aró tarattú ki hoó farer, añárattú, añárar koumor bútottu hátiyar dóijje, kéla dóijje dé. Borma sorkaror hoborot kéla dóijje dé. Toi añárattú hók loi félai dé dólla. Añárar hók, Rohingya koumor hók zetodin nodos, etodin ba maramari homoni nái, añára koum bekkún fúrai zaiyum buli. Lekin añára Arkan eri nodiyum, yián añárar zobin. Eén ókkol héndilla héndilla ókkol tarattú leká foribó. Koumor fuaindóre yián dahá diya foredde 24 gónta leká fora wala maincótti mara moron sára Arkan nofaiyum añára. Ó jowan ókkol, hátiyar doron sára, bodola loon sára, nizor hók ziyán loi félaiyé, yián cíni loon sára, añára azad koum noboniyum. Añára azad nofaiyum. Añáráre yáto Moge gulam banai rakíbo, yáto military gulam banai rakíbo. Añára azad honódin noóiyum. Yián añárar zaga, añárar zagat añára hókumot goríyum de, añárar zagar mazé añára de rayoti goríyum de, añárar zagar mazé añára de Islamoré banaiyum de, añárar somacoré añára Islam kanun banaiyum de. Eçé oinno honó party góli nofaribó, hátiyar doijja Mog military ókgoi, Mog ókgoi, ze óbo ókgoi, Arkanor zobinor mazé Mog bagiye tái nofaribó, military bagiye tái nofaribó. Hátiyar doriyaré uggúa lockor tái faribó de, íba óilde Arkan Rohingya Salvation Army. Kiyólla? Híyan Rohingya zaga de tálla. Rohingya zagat Rohingya hátiyar dori, Rohingya íde hókumot goríbo de. Power Bormaye solai faribó, ocubida nái. Lekin añárar elakar mazé, añárar Arkanor mazé, añárar fuainde hókumot goríbo de, añárar fuainde kanun banaibó de, añárar fuainde añáráre sólibo de, añárar fuainde añáráre self defense goríbo de, añárar fuainde añárar maa boinaindóre, baf báiyaindóre, maa boinaindóre ene, ei de self defense goríbo de, añárar fuainde goríbo de. Eçé Mogó aái nofaribó, eçé military aái nofaribó. Añárar elakar mazé, añárar zagar mazé, na military aái faribó, na Mog aái faribó. Tuáñra eçé aái nofaribá. Zodi aiyó de óile añárar permission sára, añárar ejazot sára zodi tuáñra zodi añárar elakar mazé gólot de óile añára tuáñrare bica bica mariyum de. Endilla zodi sairó mikkáttu zodi statement lekí lekí aré Burmese or mazé, English or mazé zodi lekí lekí aré mastor ókkole zodi social media mazé sári dile, Mogor hoilla báñgi giyói né báiyain ókkol. Eéñte taráttu iman nái de tolla, tará moraré bicí dhoóra. Mararé bicí dhoóra. Musolmanor fuainde mararé, moraré no dhoóra. Moriyum Allar waste, mariyum Allar waste. Morile cóhid, basile gazi. Óine náki no báiyain ókkol? Basi táke de yíanottú aró morile nejat bicí. Yían añárar musolmanor fuainde, yíanor uore ítarattú iman asé, yá biccác asé. Hétolla musolmanor fuainde mararé no dhoóra. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, aé Bormis fanna foijjé de, e fuain iín, e manúic iín, mastor boinné de iín, bicítti noóile cótor mazé, e añárar endilla Abu Majid sáb, Abdul Hái sáb, óine, endilla endilla kissú kissú fuain, adi iín cótor mazé dui zon, tin zon fuain. Iínottú imanor jozba goillé, iínottú asé Allar dhor goillé, húb bolobottún iskul iman hoóde yián sinné de hétolla social media mazé dórforar, duniyaré dekár. Mane, koumor gairot duniyaré dahár. Íbattú zole de, íba bordac gorí no fare de, mate de. Tá ar uún hoçé giyói? Oduggún mastor ín hoçé? Eé? Yá Bormis fanna fori faida asé né báiyain ókkol? Eé? Ó hoillar bazi ókkol, fura duniyar mazé tuáñra soó na báiyain ókkol, murubbi ekram ókkol soó, demak golai di soó. Fura duniyar mazé fottí koum, koum, koum alok alok. Indonesia, Thailand, Malaysia, Hín Jawa koum ókkol no, hítarattú yó koum asé, hítarattú yó zaga asé. Tarár koumor bútore tará éde hókumot gorédde. Tarár koumor thalor mazé tará éde self defense gorédde. Tarár ain kanun banaiyé dé, tarár zuban loi, tarár fanna loi, tarár maa boináindore, tarár elakare tará hefazot gorédde. Óine náki no? Tá añára éde endilla uggúa koum. Añára 40 lak, 50 lak, háil lak hodin mamuli hotá no báiyain ókkol, añára uggúa koum no né? Te añára edún koumor thalor koum tákiyaré, mane añára edún koum táki, añárar koumor bútore ar hodún aiyéka sordar bonibo? Ar koum aiyér kiyólla, yáto Mog bagi ók, yáto military bagi ók, ze ók goi, añára edún koum así de no ni? Te añáráre bad diyaré ar hodún manúic, ar hodún party, ar hodún manúic ókkol aiyéré añáráre keéngorí tará hókumot goríbo? Honodin ói no fare báiyain ókkol yián. Yián ói fare de kiyólla, e mastor ókkol fuñdu ói giyé de ótolla. Buzón né báiyain ókkol? Moloi ókkole din beser, bekkín no. Há, bekkínor hotá no hoóir báiyain ókkol. Moloi ókkolor bútore ulama ókkol ziín asé, iín beci sá damic boni giyói. Gom asé, añí báiyain ókkol onoráre bekkín hóraf en no hoóir. Añárar koumor bútore mani beci sá hóraf ói giyói de tabbegiri, Islam besa, óine? Din besa, koum besa, munafiki gora, iín beci ói giyói, gom asé. Aijja zodi añára edún koum, añárar bútore elómdar nái de né, asé de no ni? Moloi ó asé, mastor ó asé, tuangor ó asé, óine náki no? Tó tuangore ki goré de? Moloi ókkole ki goré de? Mastor ókkole ki goré de? Zar zar ham tete goittó buli, añáráre oinno koume sordari gorí no faittó, añáráre oinno koume gulam banai no faittó, añáráre oinno koume mari no faittó, añáráre oinno koume rifuzi banai no faittó, añáráre oinno koume añárar maa boináindore zulum zena gorí no faittó. Zar zar ham tete goittó buli. Mastoror ham ki? Moloir ham ki? Tuangoror ham ki? Iín añárar koume no zane de né? Hé? Sibi dóijje de bekkín. Tuangore foicá sibi dóijje. Hóraf hamor mazé thiañ di fare, bála hamor mazé thiañ di no fare. Ziyánor duara koum bonibo, ziyánor duara añára hók faiyum, ziyánor duara añár gór zinda tákibo, ziyánor duara añár fara zinda tákibo, ziyánor duara añár has karbar cúna duan ókkol thíki tákibo. Iín no goríyaré, yá cúna duane giyé goi, hétar ruwasagiriye giyé goi, hétar gór giyé goi, hétar fuain giyé goi, te de asé bekkín hárai, yá kempor mazé telfalor bútore ai goillé goi. Ó ruwasagiri goijjíli de yá há, hín no bafos kiyá? Mastor boinnili, lekáfora gorí faijjíli, goijjíli yó né, bekkín hísab gorí raái faijjós, hísab uán kiyá raái no faros? Añáttu de doulot asé, añáttu duan asé, añáttu zaga zobin asé, añáttu guru sóol asé. Mane, iín tó aijja no háilla, háilla no forú. Furulla ókkole loi zaibói goi, bagi ókkole loi zaibói goi. Iín loi zai no fare fán. Ki gorá forer? Iín goijjé né? No goré. No goré de óile beggún hárai félaiye. Te moloi ókkolottu ki gorá foittó? Goijjé né? Moloi ókkolor ham ki? Arkanor zobinor mazé añárattú hók hári loiyé de hoóñttu loti báiyain ókkol? Hé? Añárattú hók hári loiyé de hoóñtte? Te yá loti Arkanor zobinor mazé hókolla, dinolla, Islamolla, hé? Añárattú self defense or zorurot no? Mujahidu fi sabilillah zorurot no? Naki no? Tin goijjé né? Ín de ham de ítarar ham. Ín moloi ókkolor ham ín. Fuaindóre dini taalim cíkaibó de moloi ókkolor ham. Moloi ókkol tó age lama foribó moidanor mazé. E hín goijjé né? Eçé batfari gorá, cithinai gorá, ceerot dúliya gorí gorí waz gorá, mane, héte engindila gorí gorí, ceerot dúliya gorí gan ga fán gorí gorí, ere waz goríbo, héte nize no mane, héte nize no za. Te ar hodún zaibo né? Etolla hoidé báiyain ókkol, Arkanor zobinor mazé edugún manúic, edugún moloi sáb, ine no zainto de niki, wajahidu fi sabilillah gorón sára, moidani jong gorón sára, Arkanor azadi no faiyé mara. Yián tará no sine ni? Sine, no mane de. Ene, te há mastor ókkol, mastor boinne, English foijje, Burmese foijje, ehón hár jinis bekkún English or mazé leká, ene? Tóile ín kiyólla boinne de, ín kiyólla banaiyé de, ín loi ki goré de? Eé? Iín ítara no zane de né? Zane. Dahái no de ar zonoré. Iínor matá sai saiyóre Allah subhanahu wa taalaye toré de añí elóm diílam, elóm yián dahái kiyá no dos? Elóm mutalek no solos kiyá buli hoi hoi, matá sai sai fattór ókkol maribó de. Ekkú mara madite hát zobin tole golibó goi eggúa marat. Baade ín tui fattór uçíbo, teiyo uçíbo, fúañti fúañti. Mani elen hoboror mazé ekkuare kiyamot aibó, marat aibó, golat aibó, marat aibó, golat aibó. Í matá ibá hondilla óibo ekku marar mazé, eé? Ekkuare zora zora, zora zora ói zaibói ekkuare, balur dúilla ói zaibói. Cíñçi ar mogos cíñçi hoçé hoçé zaibói ín. Eé? Ín Allar gabir mazé abbar boni zaibói. Mane manúic íba hát zobin tole golibói de, ín abbar tulibó Allaye, abbar marat tákibo. Allar fírista ókkole ítar marat tákibo. Te ín no maner de no ni, no kiyá maner, ín jahil boni giyé de. Etolla hoidde bái ókkol, bála hamor mazé manúic hom óibo, hóraf hamor mazé manúic beci óibo. Lekin hóraf hamor mazé manúic beci óileyo, ziyánor mazé Allar laánot tákibo, ham yían no thíke. Bála hamor mazé manúic hom óileyo, yíanor mazé Allar rahámot tákibo, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mozin, Allar hókum nobir torika mozin. Ham yían zodi jari añára rakí fari de óile, yíanor mazé manúic hom óibo, lekin yíanor mazé Allar rahámot tákibo. Ze hamor mazé Allar rahámot tákibo, yían abadul abad zinda tákibo. Manúic ínoré honikka hóti gorí no fare, bái ókkol. Honikka hóti gorí no fare. Imandar, buzó né bái ókkol, imanor tagot beci boro, Allahu Akbar beci boro, ibár mazé tagot beci. Te yían zodi añára mani aró zodi nizor zominolla, nizor hókolla, Islamolla, Allalla, dinolla zodi añára Arkanor zominor mazé zodi lami faijjí de óile, Allaye añáráre modot goríbo, Allaye añáráre azad gorí dibo, Allaye añárár koumoré azad gorí dibo, Allaye añáráre Arkanor zominoré fata gorí dibo, bái ókkol. Yían sára azad nái. Zeto goríba goró, zeçé zaiba zo, honíkkaye añárálla buli ki no dibo, zan no dibo. Honó dece, honó parti Ruáingalla zan diyaré Arkan yíanoré azad honíkkaye gorí no dibo, bái ókkol. Zar zomin tattú luwa foribó, zar hók tattú luwa foribó, nizor decólla, nizor hókolla, nizottú zan mal diyaré zaga yíanoré de azad gorá foribó. E yían ze gorí fare, hítarar zaga, hítarar bolbola, hítara ede hókumot. Eçé agor ruasagiri, agor mastor, agor fólana dosana, kessú no solibo eçé. Mone hoilé guru soinna fua óggoi, mone hoilé gulamor fua óggoi, honó ocubida nái. Íba zodi imandar boni aró zodi Allar hókum nobir torika mozin zodi moidanot lamiyaré hátiyar dóri morile cóhid, basile gazi buli hoi ze laimme, íba óilde bahadur morotfua, íba óilde imandar morotfua, íba óilde izzotola morotfua, íbaré hoó de. Híba óilde Arkanoré ki goríbo de? Hókumot goríbo de. Híba óilde somajor hókumot goríbo de. E guru sorinna fua híba eri házar házar maincór sordar híba boni faribó de. Ar uún boni no faribó. Ar uúnottú Allaye ham no loibó. No loiyó. No goráibo Allaye ham ín hítarar ata. Kiyólla? Hítara dojjali sifot, feruwani sifotot, beimani, batfari, dukabazi, ín gorí gorí ar aijja 75 bosór foijjonto din guzara gorái felaila, óine? Bosór zargói, 75 bosór giyói, 80 bosór zargói, añárar bafor zindigi, dadar zindigi, añárar zindigi zargói, imandari ham, Umar bin Khattabor dóilla, óine? Khalid bin Walidor dóilla, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarek ham, ín hone gorí faijjó Arkanor zobinor mazé? Mastor no accíla, gorí faijjó né? Moloi no accíla, tuáñra gorí faijjó né? No faro. Kiyá? Tottú ham yían goríbolla erada no accíl de tolla. Tottú ham yían goríbolla arzu tamanna no accíl de tolla, gorí no farot de. Tui sailé gorí faittí. Yá zibá gorí farera, íba tuáñr nozoror mazé guru sorinna fua óggoi, tuáñr góror mazé mone hoilé 10 bosór guwó tákok goi, óine? Híbar dhoóñr tuñí ói no faribá. Guru sorinna fua íba tuáñr gulam accíl, ailla fua íba tuáñr gulam accíl, óine? Tuñí girós accíla, tuñí ruasagiri goijjíla, óine? Tuñí guthagiri goijjíla, tuáñr góror mazé ailla fua íba accíl, óine? 10 bosór tuáñre aillagiri goijjé, óine? Mozduri goijjé. Te fua híbar áta ki ham gorábar? Tuñí ki gorór? Tuáñre hoçé ainné Allaye, fua ubáre hoçé loi zaiyé soó. Demakor mazé báfi soó, cúndor gorí matár mazé fit gorí soó. Añí hoóidde hotá ín. Tuñí ruasagiri goijjíla, guthagiri goijjíla, tuáñttú 10 dun, 20 dun zaga accíl, 20, 50, 60, 100, 200 guru accíl, óine? Ailla mozdur accíl, tuáñttú 20, 30 zon, Óine? Tuñí uggúa dhoóñr uggúa ki sét saab accíla. Elómo asé, foicá yó asé, óine zaga zobin ó asé, guru sóol ó asé, óine haijja bára soil, álo asé, ki nam hoó de, doriyar mazé tuáñttú zal ó asé, noó yó asé, tuñí uggúa hoto boro kumpáni. Aijja tuáñr kumpáni hoçé giyé goi? Tuñí hoçé ya? Ín Allaye tuáñttú bekkín loi félaiyé né? Loi félaiyé. Kiyá? Allar niyamot faiyaré tuñí Allar niyamotor cúkuriya no goró, Allar hókum nobir torike ham ziyán asé, yían no goró de hotálla tuáñttú Allaye bekkín cíniyaré loi félaiyé, loiyaré tuáñre tel farar tolor bútore aniyaré yáha tuáñre cúndor gorí bafar. Allaye, baf, baf isá aha tui, Allaye hoódde, tui baf isá aha. Tor edún doulot añí bekkín loi félaiyé tottú. Kiyá? Tui no goró de hotálla. Ín Rosul sallallahu alaihi wasallame bekkín hoói di félaiyé, Allaye Kuranor mazé bekkín zikir goijjé. E mutalek no solo de, hín no fúno de, hín no mano de, kaferor fúñde fúñde, militarir fúñde fúñde, tabbigiri, óine, ocurumigiri, hín gorí gorí Islam hañza felaiyé de, koum hañza felaiyé de. E tolla Allaye bekkín cíni loi, tel farar bútore golai, yáha saza ókkol der Allaye. Ó zibá tuáñr góror mazé gulam accíl 10 bosór, guwar accíl 10 bosór, óine guru sorai sorai tar zindigi félai diyé óine, e fua híba ettí Allar dhor goillé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarek ham, moidane ham yían goríbolla, ete toiyar óiyore, hátiyar dóri mura bútore goillé goi, e híba yá girós Arkanor zobinor, híba yá tuáñr bekkílin. Híba yá tuáñr baf, híba yá tuáñr ma, híba yá tuáñr bái, híba yá de tuáñlla matibó de, híba yá de tuáñlla ham goríbo de. Híba tuáñr nozoror mazé gulam óileyo, lekin tuáñre yá gulam banai félaiyé Allaye. Allaye sailé endilla fare de. Raitoré din banai fare, eé? Raitoré rait banai fare, dinoré din banai de. Híba óilde la ilaha illallah. Óine naki no bái ókkol? Te yíanor uore iman nái? Allaye raitó banaiyé, dinó banaiyé. Óine, zor deró, tuleró, boiyar aiyeró, zargóiyo. Toi yíaiyó mor pabari, mor uggúa thagiri, mor ruasagiri, mor don doulot, iín de Allaye sailé bekkún loi féli fare. Allaye de more diyé, iín de Allaye sailé loi féli fare. Lekin Allaye no loibó de ki hon surotor mazé? Iín báfa sinta goijjíla né? Iín báfa sinta goijjíla né? No goró. Iín tuáñrattú icca iín accíl, arzu tamanna iín accíl, iín tuáñra hoóiyo no faro, ar hoói félaiyé no mano. Hétolla tuáñrar duara ham iín no óiyo. Ehón Rohingya koumor mamala iín fura duniyar mazé endilla kella ói zargói, endilla kella ói giyé goi, hár duara? Ek bana sirif Abu Ammar Jununi, íbar duara. Íbaye hottú hoçé zai, ki ham ókkol goijjé de, iín kiyólla endilla óiye de, iín báfa sinta goró sé? Eé? Mara, mora sára decór azad no fa. Bana sirif sadaron sára Bangladec yián soó na. Yiánor dua azad goríbolla hodún manúic duniyattú fúrai giyé goi. Hodún manúic fúrai giyé goi duniyattú, rokto diyaré añára dec yián azad goijjí, yián hoddé no na. Toi yíaiyó rokto don sára azad faiba né? Azad faiba né? Tuáñra fanná foriyaré bana sirif ikká dikká duñrile dec azad óibo? Moloi fanná foriyaré baár decór mazé táile dec azad óibo? Islam azad óibo? Islam azad gorí fariyum añára Arkanor zobinor mazé? Islamoré bolon gorí fariyum? Fariyum né hoó? Etolla hoóidde murubbi ekram ókkol, bái beradar ókkol, mara moron sára Ruáingga koumor azad nái, Ruáingga koumor hók nái. Oinno oinno decór mazé giyé de ónora suk háñçaiyóre soó na. Malayi koum ókkol asé de, ítarattú dec asé de, ítarattú izzot asé de. Ítarattú dec asé de, tolla ítara decór girós boni faijjé de, ítara nam bekkín loi farer, ítara bekkín gorí farer, ítara zikká mone hoó híkka zai farer, ítara benkor mazé thiañ rakí farer, ítara zeçé mone hoó éçe zai farer. Kiyólla? Dec asé de tolla. Dec yían loite ki gorá foré de? Iín mastor ókkol, moloi ókkole bekkín zane, zaniyaré no goré de tolla, añára gulam, añára nilam, añára dorbodor ói giyói de. Añárar maa boinain hoçé, añárar maa boinaindor feçor mazé hodún kaferor fuain, ar hono militarir gáñthir mazé, nasaganor gáñthir mazé, ohono Ruáingga maiyafuain furaiya, hár duara, turar duara. Ó tura uan no goró de uá, sáhaba keramor jamat boniyaré, Allar hókum nobir torika, wajahidu fi sabilillah no goró de, e yíanor duara Ruáingga gulam, nilam, dorbodor, agagura. Buzíballa kucíc goró, nojuwan ókkol. Agor fisali dóriba, zalem ókkolor fisali foriba, hono hók no faiyum añára. Aró de tó añára ki boni zaiyum bode? Aró añára beizzoti mazé fori zaiyum bode, aró añára ocánti mazé fori zaiyum bode. Ehón imandar bono, decór gairot zuro, maa boinindóre zulum zena goijjé dé, iínor gairot goró. Genocide goijjé dé, iínor bagorkána dhákot rakí, imandar boni, ARSA fúañti milo. Yián sára decór hók nái, honó azad nái, báiyain ókkol, honó izzot nái. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ókkol, kilip de lamba ói zagói, añárattú hotá hoilé hók hán hoó foré. Gujja dóri ar hoó foré añárattú hotá. Noóile, báiyain ókkol, gujja dóri nohoilé azzu nomore, gizgizi nomore. Ohoman, bicí ohoman, añárattú bicí ohoman. Añáráre gulam banaiyé dé hone, nilam goijjé dé hone. Hontarár duara añára eddur tolát fori gelam boi dé. Ín báiyain añárattú hoó foré. Kiyólla? Muúntu generation ókkol hélani ma nozafán, feruwani sífot ma nozafán, dojjali sífot ma nozafán, ín hoó foré añárattú. Bormís fanna foijjé dé hétara uggúa ijtimai ittifak óiyaré, tará lekí zane, computer or mazé lekíyaré statement ín bair gorí fare, siñçí bair gorí fare. Yíanoré breaking news buli hoiyaré, Bormís lekár mazé breaking news fura Bormalla buli hoiyaré dase. Yián añárar torfótti bair goijjé diya, en hoiyaré declare gorá foribó. Te eçé hoó foredde ki? Mastor ókkolottu hoó foredde. Ek lombor mazé Arkan hoóde zaga yían añára Ruáingga koumor zaga. Mogor zaga noó. Mog accíl dé híin Ruáinggar fúañti cótor mazé 4 parsent. Tóile 96 parsent Ruáingga, 4 parsent Mog. Ín ítarattú leká forer, leká foribó, lekíyaré dase mastor ókkolottí computer or mazé thac, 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 thac mari social media r mazé sári di fela foribó, internet or mazé sári di fela foribó. Toi ítara sári node, noleké, galor mazé hoóñr di boói táke. Kiyólla hoóñr di boói táke? Social media r mazé nuaiyé. Aiyé de inó sur ókkol. Ar hodún asé galor mazé hoóñr di boói táke, ítara than maillé nuaiyé. Ó baadi, tui murubbi no ni, mastor no ni, tui ekká aiyé sa na. Héen hoilé íte nuaiyé. Kiyá? Étar bútore Islami gairot ziyán asé yían nái. Umar bin Khattabor imani jozba yían nái. Dari duri yó nái. Islami torika yó nái. Tóile Allar hókum nobir torika ziyán asé, yían hítattu nái. Hítattu inor training torbiyot íba nái. Ó Mogor íba asé. Te Mogor íba loiyaré há koumor muúntu aái farer né? Te añárar Mistor Cújat bái zibá asé, híbattú dini akhlak asé dé tolla, dini torbiyot asé dé tolla, Allar hókum nobir torika asé dé tolla, Allar dhor asé dé íba koumor muúntu zaiyaré keén cúndor cúndor bála bála hotá ókkol hoi farer. Te ar une kiyá hoi no farer? Ítarattú Islami torika ziyán asé, e yían nái dé tolla, ítara statement ín bair gorí no fare, ítara ín lekí no fare. Tóile ítarattú leká foribó dé, aró leká foredde ki? Yían Ruáingga koumor zaga, yían Arkanor zobin, yían Ruáingga koumor zaga, yían tuáñrar noó. Mog ziín accíl pablik, cótor mazé 4 parsent, iín Mondu, Busidong, Rasidong, iínor mazé no accíl. Accíl úikka, hoikka, Cokto, Fattorkilla, Mamra, íkka accíl dé, kiyotto, íkka zikka accíl dé eriya. Ikká Mondu, Busidong, Rasidong iínor mazé Mog nái. Tóile ehón Mondu, Busidong, Rasidong iínor mazé Mog iín hontú aiccé? Ó tuáñra Mog aziín hátiyar dóijjo. Tuáñra de héçe no. Ítarattú hoó foredde, tuáñra Mondu, Busidong, Rasidongor foidaici no, tuáñrar baf dada soiddó guccí héçe nosol no. Añára yattú 1200 bosór age lóti añára zaga híinor ki girós. Tuáñra Bandorbanottú goilló, Borocíyalottú goilló, Nepalottú goilló, Sri Lankattú goilló de. Tuáñra bagi ókkol. Tuáñra ar decóitta Arkanor zominor mazé goilló de tuáñra. Ó tuáñrar Buddhist koumore Bormá sorkare thainsa banaiyé de híyanolla, tóile tuáñra yó héçe goliyaré thainsa boinnó. Tuáñra ziyáindore military diyó, Min Aung Hlaingare diyó, mane, toi endilla endilla Bormá sorkaror military ek fúilla, dui fúilla, daraga maraga asé de, inore tuáñra ziyáin di diyaré de asé, tuáñra decóitta boinnó de. Lekin tuáñra razuan sailé tuáñra decóitta no. Tóile Bormáye tuáñrare decóitta banaiyé de né, ó Rengun asé de uwá, Arkan baade oinno mikká zaga asé de, héçe zogói tuáñra, tuáñra hétarare dóro. Tuáñra hétara zaga zogói, hétara tuáñrare thainsa banaiyé de né, tuáñra hétara zeçé táke héçe, tuáñra yó héçe zogói. Arkanor zominor mazé tuáñra tái no faribá. Iín itarattí éngori éngori hoó foittó de itará no hoó.